יעצט האלט מען דף ד' עמוד א' נאך אפאר מינוט א ממש א גרינגע גמרא, דף ד' עמוד א', רבי חנינא בר פפא רמי, אפאר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש לכת פנצה, רבי של פסח לכתוב פועלי תורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. רבי חנינא בר פפא רמי, רבי חנינא בר פפא האט געפרעגט א סתירה, כתיב שטייט אין פסוק אין איוב, שקי לא מצאנוהו, סגי כח, פון די אייבערשטער'ס מעשים קען מען נישט זען אז ער ווי גרויס זיין כח איז, כתיב שטייט א צווייטע פסוק אין תהלים, גדול אדונינו ורב כח, די אייבערשטער'ס כח איז יא גרויס, כתיב שטייט אין פסוק ימינך ה' נאדרי בכח, זעט מען די כח פון די אייבערשטער איז obvious ניכר לכל, פארוואס שטייט אין די ערשטע פסוק אז מ'קען נישט זען זיין כח? זאגט די גמרא לא קשיא איז נישט קיין סתירה, כאן בשעת הדין ווען די אייבערשטער איז דן די אידן, דעמאלס איז כוחו ניכר, גייט מען יעדע איינער, אויב מיט די כח וועט דעמאלס זיין ניכר גייט מען יעדע איינער דן זיין מיט זיין מחיוב כליה, כאן ביי די אנדערע פסוקים איז בשעת מלחמה ווען די אייבערשטער ראטעוועט די אידן פון די גוים, דעמאלס זעט מען יא די גרויסע כח פון די אייבערשטער. רבי חמא בר חנינא, רבי חנינא רמי, פרעגט א סתירה, כתיב שטייט אין פסוק לגבי די אייבערשטער, חמה אין לי, עס איז נישטא קיין חמה, עס איז נישטא קיין צארן ביי אים. כתיב שטייט א צווייטע פסוק, נוקם השם ובעל חמה, די אייבערשטער איז יא א כעסן חס ושלום, זאגט די גמרא לא קשיא עס איז נישט קיין סתירה, כאן בישראל ווען מען פאנישט די אידן דארט איז נישטא קיין חמה, ווען ס'קומט כאן די צווייטע פסוק רעדט זיך בעובדי כוכבים וואס דאמאלס גייט די אייבערשטער זיי פאנישן מיט א כעס, די גוים גייט די אייבערשטער פאנישן מיט א אויפגערעגטקייט. רב חיננא בר פפא אומר, ביידע פסוקים רעדן really וועגן די אידן, די ערשטע פסוק גייט אזוי, even though ס'וואלט ווען ראוי זיי צו פאנישן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מיט דעם אלעם חמה אין לי, פארוואס שכבר נשבעתי, די אייבערשטער האט שוין געשוואוירן אז ער גייט נישט ווערן אויפגערעגט אויף די אידן, די פסוק זאגט אין ישעיה, כן נשבעתי מקצוף עליך ומגער בך, די אייבערשטער האט געשוואוירן ער גייט נישט זיך אויפרעגן אויף די אידן, מי יתנני, די אייבערשטער זאגט כביכול, הלוואי וואלט געווען אזוי ווי די those days, די olden days, שלא נשבעתי וואס איך האב נאכנישט געשוואוירן די שבועה, איך וואלט געווען אזוי, איך וואלט געקענט ארומוואקן אין א וויינגארטן, שמור, ושית וגומר, across די דעם און across די, איך וואלט געמאכט א חורבן, איך וואלט נישט מורא געהאט פון גארנישט, אבער היות איך קען נישט חרוב מאכן, האב איך נישט קיין ברירה, קען איך נישט מעניש זיין אזוי ווי ער וואלט געוואלט. והיינו דאמר רבי אלכסנדרי, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק אין זכריה, והיה ביום ההוא אבקש להשמיד את כל הגוים הבאים על ירושלים, די אייבערשטער גייט וועלן פארלענדן אלע גוים וואס קומען אויף ירושלים, אבקש, ער גייט וועלן? ממי? פון וועם גייט די אייבערשטער זוכן רשות צו הרג'נען די גוים? אלא נאר וואס דען, אמר הקדוש ברוך הוא האט די אייבערשטער געזאגט, אבקש בניגני שלהם, איך גיי קוקן אין זייער ספר זכרונות, זייער history books, זעהן וואס האבן זיי געטון גוט, אם יש להם זכות טאמער גייען זיי האבן א זכות אפדם וועל איך זיי אויסלייזן, ואם לאו, און טאמער זיי האבן נישט קיין זכות, אשמידם וועל איך זיי פארלענדן, און איך וועל זיי נישט דן זיין מידת הרחמים נאר מידת הדין, זעהן ווען דער אייבערשטער זוכט פאר די גוים זכותים, כדי צו זיי צו ראטעווען בדין. אבער אין די פריערדיגע מימרות איז געשטאנען אז טאמער די גוים האבן נישט קיין זכותים, גייט דער אייבערשטער זיי זיך אויפפירן מיט זיי במידת הדין און מען גייט זיי אינגאנצן פארלענדן. והיינו דאמר רבא, דאס האט רבא געזאגט א פסוק אין פסוק אין איוב, אך לא באי, די אייבערשטער גייט זיי נישט פארלענדן, ישלח יד, אם בפידוי להן שיע. וואס מיינט עס? אמר להן הקדוש ברוך הוא לישראל, האט דער אייבערשטער געזאגט צו די אידן, כשאני דן את ישראל ווען איך גיי משפט'ן די אידן, אין אני דן אותם כעובדי כוכבים גיי איך זיי נישט משפט'ן אזוי ווי די גוים, דכתיב וואס שטייט לגבי זיי, עוו עוו חטא חטאו זיי האבן געטון א עבירה, עוו אשימנו, כ'גיי זיי מאכן פאר א חורבן די שממה גייט זיי אינגאנצן פארטיליגן, די מהרש"א זאגט אז די פסוק רעדט וועגן די אידן, ווען איך גיי פורע זיין, איך גיי פאנישן די אידן, גיי איך זיי נישט פאנישן אויף אלע עבירות אויף איינמאל, אנדערש ביי די גוים טוט מען אלע עבירות אויף איינמאל, ביי די אידן גייט עס זיין slowly slowly, עוו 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 אשימנו, איינס אויף אמאל יעדע איינס separate, א קליינע קליינע עונש יעדע מאל, נאר וואס דען אני נפרע מהן, כ'גיי פאנישן פון די אידן מעט מעט כפיד, אזוי ווי אזוי ווי א pecker של תרנגולת, אזוי ווי די beak פון א תרנגול וואס עסט אריין, ער גראבט אריין צוביסלעך צוביסלעך. דבר אחר, אפילו אין ישראל עושים מצוה לפני, כי אם מעט, אפילו די אידן גייען נאר טוען אביסל מצוות כפיד, אזוי ווי די beak של תרנגולין שמנקבין באשפה, אני מצרפן לחשבון גדול און אייבערשטער וועט צוזאמנעמען אלע מצוות און מאכן איין גרויסע birthday cake, איין גרויסע cluster פון מצוות. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ובפדוי להם שיח אז זיי געבן א אויסלייזונג גיי זיי אויסלייזן. דבר אחר, אנדערע פשט, וואס מיינט שיע? אזוי ווי די ווארט ישעי', די אייבערשטער זאגט צו די אייבערשטער זאגט בשכר שמשווין לפני, די שכר וואס זיי דאווענען פאר מיר, אני מושיע אותם גיי איך זיי ראטעווען, אזוי ווי שטייט פון ר' מאיר'ל פרעמישלאנער, תפילה עושה מחצה, תפילה העלפט, מען דארף דאווענען און אין דעם זכות העלפט דער אייבערשטער, והיינו דאמר רב אבא, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק ואנכי אפדם איך וועל זיי אויסלייזן, והמה דברי עלי כזבים, זאגט דער אייבערשטער אני אמרתי אפדם בממונם בעולם הזה, איך וועל זיי אויסלייזן מיט זייער געלט בעולם הזה, כדי שיזכו לעולם הבא, אז דער אייבערשטער וועט ברענגען די גוים וואס גייען אוועקנעמען די געלט פון די אידן, כדי מען זאל אויסלייזן פון זייער עבירות און דורך דעם וועלן זיי זוכה זיין צו עולם הבא, אבער והמה דברי עלי כזבים, זיי מיינען אז ס'איז פאר זייער שלעכטס, but really it's פאר די אידנ'ס benefit, זיי זאלן באקומען שכר בעולם הבא, והיינו דאמר רב פפא משמיה דרבא, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק אין הושע ואני יסרתי חזקתי זרועותם, ואלי יחשבו רעה, אמר הקדוש ברוך הוא אני אמרתי אייסרם, כ'וועל געבן צרות פאר די אידן רחמנא לצלן ביסורים בעולם הזה, פארוואס? כדי שיחזקו זרועותם זאלן באקומען א שיינע portion לעולם הבא, אבער ואלי יחשבו רעה, זיי מיינען אז איך טו עס פאר זייער שלעכטס. משתבח להו רבי אבהו למיני ברב ספרא, רבי אבהו האט געזאגט פאר די מינים וואס פלעגן זיך מתווכח האלטן מיט זיי אז רב ספרא איז א גרויסער מענטש, דאדם גדול הוא, שבקו ליה מכסא דתליסר שנין, זיי געבן אים א pass א פטור פון taxes פאר 13 years, א גרויסער רב, א גרויסער rabbinical clergy, גייט אראפנעמען taxes. יומא חד אשכחוהו, איין טאג האט איינער פון די מינים געטראפן רב ספרא, אמר אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, כתיב שטייט אין פסוק לגבי כלל ישראל, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, נאר ענק, נאר די אידן האב איך ליב מער פון אלע פעלקער, על כן על כן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם, וועגן דעם גיי איך ענק punish ן פאר ענקערע עבירות. so די לכאורה איז שווער צו פארשטיין, מאן דאית ליה סוסיא, דער וואס איז really אויפגערעגט, ברחמים מסיק ליה, גייט ער, לכאורה גייט ער עס ארויפברענגען אויף זיינע friend, גייט ער punish ן, גייט אויסלאזן זיין כעס אויף זיינע friend? זיכער נישט. פארוואס punish ט די אייבערשטער די אידן פאר זייערע עבירות אויב ער האט זיי אזוי ליב? אישתיק ולא אמר להו ולא מידי, האט זיי גארנישט געזאגט. רב ספרא האט נישט געענטפערט. רמי ליה סודרא בצואריה, האט ער, האבן זיי אראפגעריסן זיין זיין קאלפיק, לאמיר עס רופן קא מצערי ליה, ס'איז געווען אזא בגד that was reserved פאר די פאר די grand rabbi, היות דו ביסט נישט ראוי, דו קענסט נישט ענטפערן אזא תירוץ, האבן זיי גענומען די קאלפיק און עס אראפגעריסן אראפ פון קאפ און ארויפגעלייגט אויף זיין shoulders, כאילו ביסט נישט ראוי פאר די title פון grand rabbi. אתא רבי אבהו אשכחינהו האט רבי אבהו געטראפן די די מינים. ווי זיי רייסן אראפ די שטריימל, אמר להו האט ער געזאגט אמאי מצעריתון ליה פארוואס פייניגט עטס רב ספרא, אמרי ליה האבן זיי געזאגט לאו אמרת לן דאדם גדול הוא, דו האסט געזאגט אז ער איז א גרויסער מענטש, ולא ידע למימר לן פירושא דהאי פסוקא, ער האט נישט געוואוסט קיין basic פשט אין א פסוק. אמר להו האט רבי אבהו געזאגט אימר דאמרי ליכו בתנאי, וואס האב איך געזאגט ער איז א בקי אין דברי תנאים נישט אין דברי פסוקים, דקראי מי אמרי ליכו האב איך עפעס געזאגט ער איז א בקי אין פסוקים, אמרי ליה האבן די מינים געזאגט צו רבי אבהו מאי שנא אתון דידיעתן פארוואס ביסטו אנדערש, דו רב ספרא קענסט יא אלע פסוקים, און ער ווייסט נישט די פסוקים, אמר להו האט ער געזאגט אנן דשכיחן גבייכון איך דריי מיך לעבן ענק, דאמינן אנפשי ומעיינן, עטס פרעגסט קשיות פון פסוקים איך דארף טרעפן תירוצים, ער איז געווען די representative זיך מתווכח צו זיין מיט די מיט די גלחים, ממילא האט ער געקענט די פסוקים, אבער אינהו לא מעייני, די תלמידי חכמים אזוי רב ספרא, זיי זענען נישט אזוי busy מיט די מינים, ממילא קענען זיי נישט די פסוקים אזוי גוט, אמרי ליה האבן די מינים געזאגט צו רבי אבהו, okay you know what, לימא לן את, זאג דו פשט אין פסוק, אמר להו האט ער געזאגט אמשול לכם משל איך וועל ענק זאגן א משל מה הדבר דומה. לאדם שנושה משני בני אדם, א מענטש איז שולדיג געלט, ער מאנט געלט פון צוויי מענטשן, צוויי לוות זענען אים שולדיג געלט, אחד אוהבו, איינס איז זיין חבר, ואחד שונאו, איינס איז זיין שונא. אוהבו נפרע ממנו מעט מעט, פון זיין חבר גייט ער גיין צוביסלעך, let's make a monthly plan, pay me back hundred dollars until you pay me back. שונאו, זיין שונא נפרע ממנו בבת אחת, מאנט ער איין די געלט אויף איינמאל. אזוי אויך די פשט אין פסוק מיט די אייבערשטער להבדיל מיט אידן, גייט זיי punish ן פאר די עבירות, אבער צוביסלעך צוביסלעך, פון די גוים גייט עס זיין אויף איינמאל די גאנצע זאך, אז זיי זאלן נישט האבן קיין חלק אין עולם הבא, אזוי ווי רבי יעקב מילער זאגט ער האט אמאל געבארגט 10,000 דאלער פון איינעם, ס'איז אנגעקומען די זמן הפרעון בעט ער אים זיי מיר מוחל די חוב, זאגט ער האלא וואס הייסט 10,000 דאלער, זאגט ער ניין נישט אויף איינמאל, יעדע חודש קענסטו מיר מוחל זיין אביסל, צוביסלעך צוביסלעך, ממילא עס איז נישט פיל. אמר רב אבא בר כהנא, מאי דאך וואס איז פשט אין פסוק חלילה לך מעשות כדבר הזה, להמית צדיק עם רשע, אמר אברהם לפני הקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו געזאגט פאר די אייבערשטער, רבונו של עולם, חולין הוא לך, ס'איז פראסט פאר דיר, מעשות כדבר הזה, להמית צדיק עם רשע, צו הרג'ן א צדיק מיט א רשע. פרעגט די גמרא, ולא, די אייבערשטער punish ט נישט א צדיק מיט א רשע, והכתיב שטייט אין פסוק אין יחזקאל, והכרתי ממך צדיק ורשע, זעהן מיר די אייבערשטער punish ט סיי א צדיק צוזאמען מיט א רשע, האט נישט מורא פאר חילול שמו. זאגט די גמרא, נאר בצדיק שאינו גמור, אזא צדיק איז נישטא קיין חילול השם טאמער מען punish ט אים צוזאמען מיט די רשע. פרעגט די גמרא, אבל בצדיק גמור לא, ביי א real צדיק איז נישטא די זאך, והכתיב שטייט דאך אין פסוק, זקן בחור ובתולה וטף ונשים תהרגי וממקדשי תחלי, ותני רב יוסף אל תקרי ממקדשי, אלא נאר וואס איז ממקדשי, ממקידושי, וואס מיינט עס אלו בני אדם שקיימו את התורה מא' ועד ת', real גרויסע צדיקים גמורים, און מיט דעם אלעם גייט די אייבערשטער זיי punish ן צוזאמען מיט די רשעים, זעהן מיר די אייבערשטער punish ט יא צדיקים גמורים צוזאמען מיט די רשעים, ס'איז גמרא התם נמי כיוון שהיו בידם למחות היות אז מ'קען מוחה זיין ולא מיחו זיי האבן נישט מוחה געווען, הוו להו כצדיקים שאינן גמורים ממילא האט מען זיי געקענט punish ן מיט די רשעים אבער סתם זיי א צדיק גמור punish ט מען נישט צוזאמען מיט רשעים. די פרשה פרשת קרח שטייט ויקהלו עליהם קרח את כל העדה, קרח האט צוזאמגענומען די גאנצע געמיינדע דארט און ער האט זיי entertained פאר א לאנגע צייט, רש"י זאגט כל הלילה ההוא, יענע גאנצע נאכט איז ער געגאנגען ביי די שבטים און ער האט זיי איבערגערעדט זיי זאלן מיטהאלטן מיט אים. so ספרים הקדושים זענען busy, וואס איז די דיוק, וואס וויל דא רש"י מרמז זיין דער כל הלילה? שטייט פון באבוב רב זכרונו לברכה רבי שלמה, שטייט אין זוהר הקדוש אז יעדע נאכט פאר א מענטש גייט שלאפן זאל ער מאכן א חשבון הנפש, וואס דארף איך fix ן, where did I do well, where did I mess up, וואס דארף איך fix ן, דאס איז די reason פארוואס מ'זאגט רבונו של עולם פאר קריאת שמע, א ענין פון חשבון הנפש, קוקן ווי די טאג איז אדורכגעגאנגען. קרח האט געוואוסט ער deal ט אפ מיט חשוב'ע אידן, ריש נון ראשי סנהדראות, 250 גרויסע רבנים, טאמער וועלן זיי אהיים גיין, גייען זיי לייענען קרישמע, זיי גייען לייענען קרישמע, גייען זיי זיכער מאכן א חשבון הנפש. און זיי גייען זאגן, וואס הייסט, איך קריג מיט משה רבינו, וואס איז געווען מיין חשבון בכלל, how could I do such a thing, זיי גייען זיכער חרטה האבן, זיין גאנצע mission גייט ווערן צוברעקלט, ממילא איז ער געווען א חכם, האט ער זיי אויפגעהאלטן א גאנצע נאכט מיט אלע מיני שטותים זיי זאלן נישט קענען מאכן קיין חשבון הנפש, ווייל דאס איז די טאקטיק פון די יצר הרע בכלל, ער ווייסט אז א מענטש האט אביסל ישוב הדעת, איז רוב זאכן וואס ער רעדט אים צו צו טון עט ער נישט טון, ער גייט fix ן mistakes וואס ער האט געמאכט, ער וועט נישט טון קיין עבירות, ממילא איז ער משקיע משונה'דיגע כוחות, ער try ט וויפיל ער קען מ'זאל זיין busy, מ'זאל זיין busy א גאנצע טאג, א גאנצע נאכט, מ'זאל נישט האבן קיין ישוב הדעת, קען מען נישט מאכן קיין חשבון הנפש, אבער א ערליכע איד דארף וויסן, וואס איז מיין דזשאב יעצט, וואס דארף איך יעצט טון, וואס וויל דער אייבערשטער פון מיר יעצט, ווען מ'מאכט אזא חשבון הנפש, וועט מען זיין אפגעהיטן, on that note have a wonderful evening and thank you for listening. יעצט האלט מען דף ד' עמוד א', גאנץ אונטן, רב פפא רמי. so די לעצטע ווארט פון די שורה, פיר שורות פון אונטן, רב פפא רמי, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר רבי חנא זכריה עליו השלום, מאן די חודש זיך sponsor רבי שלום פסח ליכט לכבוד די תורה ולומדיה און די אייבערשטער העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. so רב פפא רמי, רב פפא האט געפרעגט א סתירה, כתיב, שטייט א פסוק אין תהלים וקל זועם בכל יום, די אייבערשטער, פשוט פשט, די אייבערשטער רעגט זיך אויף יעדן טאג, אבער somehow אונז זעמיר נאך אלץ דא, וכתיב די אייבערשטער שטייט א צווייטע פסוק לפני זעמו מי יעמוד ווער קען ביישטיין די כעס חס ושלום פון די אייבערשטער, so אויב די אייבערשטער רעגט זיך אויף how are we still in existence? זאגט די גמרא לא קשיא ס'נישט קיין סתירה, כאן די צווייטע פסוק רעדט זיך ביחיד, א יחיד אליינס קען נישט שטיין פאר די כעס פון די אייבערשטער, כאן די ערשטע פסוק רעדט זיך בציבור, די גאנצע ציבור צוזאמען די כח הרבים קען מאכן ביישטיין ס'זאל יא ארבעטן, so even though די אייבערשטער רעגט זיך אויף יעדן טאג זענען מיר אונז נאך אלץ חיים וקיימים. זעלט מען סך אלץ לעבעדיגעהייט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. שטייט אין פסוק קל זועם בכל יום. ד' עמוד א' פון גאנץ לינדן. פרעגט די גמרא וכמה זעמו, ווי לאנג גייט עס אן, ווי לאנג איז די כעס פון די אייבערשטער, רגע א רגע. דאס מיינט נישט חס ושלום אז די אייבערשטער איז דעמאלסט אין א מצב פון כעס. again, אונז האבן נעכטן געשמועסט פון די פון די פוסקים פון די ספרים אז ס'איז אלץ לסבר את האוזן סתם זאל מען קענען פארשטיין וואס דאס מיינט. אבער אלע גופניות'דיגע זאכן זענען בכלל נישט שייך כלפי די אייבערשטער, נאר ס'מיינט צו זאגן, די אייבערשטער דאמאלס מיט א ערנסטקייט, מיט א עקסטרע שטרענגקייט, להבדיל אזוי ווי א קעניג וואלט געפירט זיין מדינה מיט א ערנסטקייט, אזוי איז די אייבערשטער דאמאלס מער בכעס. נאר וכמה רגע, ווי לאנג איז דער רגע, דו רופסט עס אן א רגע, וואס מיינט א רגע? אחת מחמש מאות, אחת מחמש ריבוא, איינס פון פינף מאל 10,000, that's 50,000, ושלושת אלפים און 3,000, ושמונה מאות און 840 ושמונה בשעה, and 48 of an hour, זו היא רגע. so just to make it simple, ס'קומט אויס one 53,848, בערך א פופצנסטל פון א סעקונדע. דאס איז די amount פון א רגע. ואין כל בריה יכולה לכוון לאותו רגע, קיין לעבעדיגע בריה קען נישט צוטרעפן צו די רגע, the only exception to the rule איז געווען, חוץ מן בלעם הרשע, נאר בלעם הרשע האט יא געקענט, דכתיב ביה שטייט, ער האט יא געקענט, ביי אים שטייט אין פסוק ד' עמוד ב', ויודע דעת עליון אז בלעם האט יא געוואוסט די exact moment, מען גייט אביסל שנעל, יעצט האט מען אביסל catch up צו טון, א בלאט און א האלב, so מיר גייען אביסל שנעלער, so אגדתא לאמיר זיך מיטכאפן. זאגט די גמרא, לכאורה קען מען פרעגן, אפשר דעת בהמתו לא הוה ידע, אונז האבן געזען אז בלעם האט נישט געקענט communicate ן מיט זיין בהמה, דעת עליון מי הוה ידע להבדיל צו וויסן די דעת פון די אייבערשטער, דאס זיכער נישט, וויאזוי קען זיין אז ער האט פארשטאנען וואס די second פון די אייבערשטער, זאגט די גמרא מאי דעת בהמתו לא הוה ידע, דו האסט יעצט געזאגט ער האט נישט געוואוסט די דעת פון די בהמה, what do you mean? זאגט די גמרא בעידנא דחזו ליה דהוה רכיב אחמריה, בשעת די שרי מואב האבן געזען ווי בלעם פארט אויף זיין אייזל, אמרו ליה האבן זיי געזאגט, מאי טעמא לא רכבת אסוסיא, וואס עפעס פארסטו נישט מיט א פערד, even though ס'איז געווען אנדערע מענטשן וואס זענען געפארן אויף א חמור, אבער ס'איז זיכער געווען א, imagine א פרעזידענט פארט אין א smart car, ס'פאסט נישט, א Lamborghini וואלט מער געפאסט, ווי קומט עס אים צו פארן אויף א חמור? אמר להו האט בלעם געזאגט, יא, באמת געווענליך איך האב א לימוזין ביי מיר אינדערהיים, אבער יעצט פאר איך אויף א smart car ווייל ברטיבא שדי ליה, ס'ליגט דארט אין די זומפ, ס'ליגט דארט אין די body shop, it's not available right now. מיד גלייך נאכדעם זאגט די פסוק ותאמר האתון, די אייזל האט זיך אנגערופן צו בלעם, הלא אנכי אתונך, וואס פארדרייסטו א קאפ, דו נוצט מיך יעדן טאג, I'm your primary vehicle. אמר ליה האט ער געזאגט, יא טאקע, okay טאקע, איך נוץ דיך כסדר, אבער נישט צו פארן, איך נוץ דיך נישט פאר long distance trips, לטעינה בעלמא, צו שלעפן עפעס א פעקל, איך זאל נישט דארפן שלעפן אויף די פלייצע, לייג איך עס אריין אויף דיר. אמרה ליה האט די אייזל געענטפערט, אנכי אתונך אשר רכבת עלי, נישט סתם צו טראגן פעקלעך, דו זיצט אויף מיר יעדן טאג. אמר ליה האט בלעם געזאגט, יא טאקע, אבער אקראי בעלמא, ס'מאכט זיך אמאל, but not on a steady, דו ביסט נישט די official vehicle, די official בלעם mobile. אמרה ליה האט די אייזל געזאגט, מה אודך עד היום הזה, וואס פארדרייסטו א קאפ, איך בין, ס'וואלט געשטאנען אויף די plate, ס'וואלט געשטאנען historical, יא, די אלטע אלטע בהמות, נישט אזוי בדרך מקרא, ס'איז שוין א אלטע אלטע זאך, ולא עוד אלא שאני עושה לך רכיבות ביום, בייטאג בין איך דיין טעקסי, ואישות בלילה, און ביינאכט טוט ער מעשה אישות. וויאזוי ווייסט מען אז איך טו מעשה אישות? ווייל כתיב הכא שטייט דא אין פסוק ההסכן הסכנתי לעשות לך כה, וכתיב התם ביי די נערה בתולה האט מען געברענגט פאר דוד המלך שטייט לעת זקנתו את תהיה לו סוכנת זאל אים אנווארעמען איז משמע ס'איז א שייכות פון אישות ממילא זעט מען אז ער געוואוינט מיט די בהמה. אלא מאי וואס דען מיינט די פסוק ויודע דעת עליון, שהיה יודע לכוון אותה שעה, ער האט געוואוסט צוצוטרעפן די שעה שהקדוש ברוך הוא כועס בה וואס די אייבערשטער ווערט upset, וואס די אייבערשטער איז כועס יענע רגע, והיינו דקאמר להו נביא, דאס איז וואס די מיכה הנביא האט געזאגט צו כלל ישראל, עמי, מיין טייערע פאלק, זכור נא מה יעץ בלק מלך מואב, ומה ענה אותו בלעם בן בעור, מן השיטים עד הגלגל, צו ווייזן למען דעת צדקות השם. און וואס מיינט למען דעת צדקות השם? אמר רבי אלעזר, אמר להן הקדוש ברוך הוא לישראל, האט דער הייליגער באשעפער געזאגט פאר כלל ישראל, עמי, ראו כמה צדקות עשיתי עמכם, קוקטס וואסערע special זאכן איך האב געטון פאר ענק, שלא כעסתי עליכם כל אותן הימים, אלע טעג וואס בלעם האט געזעצן און געווארט, he was watching with binoculars, ווען גייט זיין די second פון כעס, האט דער אייבערשטער זיך נישט אויפגערעגט, ווייל שאם כעסתי עליכם, טאמער וואלט דער אייבערשטער יא דאמאלס געווען בכעס לא נשתייר מעובדי כוכבים משונאיהם של ישראל, א לשון סגי נהור, אבער ס'וואלט נישט איבערגעבליבן חס ושלום פון די אידן שריד ופליט, ווייל די קללות פון בלעם וואלטן חל געווען, ס'וואלט נישט געבליבן קיין זכר פון כלל ישראל. והיינו דקאמר ליה, דאס האט בלעם געזאגט לבלק, מה אקוב, לא קבה קל, וואס האב איך פון שעלטן אז דער אייבערשטער שעלט נישט, ומה אזעום לא זעם השם, ס'גייט גארנישט העלפן, מיין קללה גייט נישט העלפן, ווייל דער אייבערשטער איז נישט בכעס יענער טאג. נאר וכמה זעמו, רגע, ווי לאנג איז די כעס פון די אייבערשטער רגע, וכמה רגע, סאו לכאורה זאגן די מפרשים אז די תנא פון די ברייתא האט נישט געוואוסט די חשבון וואס אונז האבן פריער געהאט אז ס'איז one fifty three eight hundred forty eight און ממילא האט ער אנגע האט ער נאכאמאל געפרעגט די שאלה. אבער אמר אמימר ואיתימא רבינא, רגע כמימרא, ס'מיינט א רגע כמימרא, ס'מיינט אזוי ווי לאנג ווי ס'נעמט ארויסצוזאגן די ווארט רגע, רגע, כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט וואס ס'מיינט, רגע כמימרא מיינט ווי לאנג נעמט צו זאגן די ווארט רגע, that's how long, דאס איז די זמן פון כעס. ווייל לכאורה פרעגן די מפרשים וואס איז שייך צו זאגן א לשון קללה, וואס קען מען שוין זאגן אזוי לאנג ווי די ווארט רגע? זאגן די מפרשים אז לכאורה וואלט עס געמיינט, האט ער געמיינט, ער האט געקענט זאגן די ווארט כלם, פארלענד זיי. נאר דער אייבערשטער האט איבערגעדרייט די אותיות כלם צו מלך, ס'איז די זעלבע אותיות but א different סדר, א תוצאה פון דעם האט בלעם געזאגט שפעטער השם אלוקיו עמו ותרועת מלך בו, אז עס האט גע change ט צו מלך. נאך זאגן די מפרשים, ווען בלעם וואלט אנגעהויבן צו שעלטן יענע רגע, וואלט די קללה געגאנגען אפילו אויף שפעטער, אזוי לערנט תוספות. און די קאזשיגלאווער ברענגט ארויס פון דעם, בשם די הייליגע רבי פון פשיסחא, אז איין, אז ס'איז נוגע לגבי תפילה as well, אז איינער הייבט אן קרישמע, די ערשטע פסוק פון קרישמע, איך ווייס די ערשטע ווארט אפילו, פאר זמן תפילה, האסטו יוצא געווען, as long as the train starts going, האסטו אנגעהויבן, ס'הייסט אזוי ווי תפילה בזמנה, די זעלבע זאך מיט שמונה עשרה, אפילו די ענדיגסט די bulk דערפון סאך שפעטער איז עס אויך גוט. נאר די כתב סופר זאגט, וואס איז די נפקא מינה צווישן כלם און מלך? ס'איז די זעלבע אותיות, וואס איז איינס א קללה, וואס איז די מלך, וואס איז די טיפקייט דערפון? זאגט ער די ווארט כלם איז, כבד, די לעבער, לב, די הארץ, מח, די brain. אין other words די רגשי האדם וואס קומען דורך די הארץ זאלן זיין אין קאנטראל אויף די מענטש, ס'זאל זיין, ער זאל ליגן אין גשמיות און ער זאל ווערן געפירט דורך די כח הבהמיות שבו און זיי זאלן קאנטראלן זיין גאנצע פארשטאנד, זיין גאנצע מהלך החיים. האט דער אייבערשטער עס גע flip ט צום מלך. די עבודה פון א איד איז איבערצודרייען די גשמיות, ס'זאל זיין מח שליט על הלב און אויף די לעבער, ס'זאל זיין מח, לב, כבד, די רוחניות די עיקר און נאר נאכדעם די גשמיות, און אפילו ווען ס'דא א תאווה צו טון עפעס א שטארקע זאך, א הארבע עבירה, זאל זיין מח שליט און זאל אים צוריקהאלטן פון עובר זיין די איסור. בלעם האט געוואלט שולט צו זיין כבד, לב, מח זאל זיין כלם, דורך דעם גייט כלל ישראל חס ושלום ווערן פארלענדט, האט דער אייבערשטער געבענטשט מיט מלך, ער האט עס גע flip ט אז כלל ישראל זאל זיין אין קאנטראל אויף זיך, זאלן זיין זאלן נישט זינדיגן. רבי דוד שמואל האט צוגעלייגט א beautiful נופך משלו, האט ער געזאגט אז די גאנצע חילוק צווישן א מענטש און א בהמה איז, א בהמה איז האט נישט קיין מח, עס טוט א גאנץ טאג מה שלבו חפץ, ער ליגט אין גשמיות, ער עסט און ער טוט אנדערע זאכן, אלץ נאר גשמיות. האט דער אייבערשטער באשאפן די טבע פון די מענטש איז, ער איז א מהלך על רגליו, וואס איז די מהלך על רגליו? ער גייט בקומה זקופה, די קאפ איז למעלה פון די לב און די הארץ, די קאפ איז די ראשו, די מוחו איז all the way on top, מה שאין כן די בהמה goes on all four, ס'איז leveled אדער אביסל lower, דאס איז די לב איז אין קאנטראל over די מח. האט ער געזאגט נאך בעסער, זאגט ער, דאס איז נאר ווען א מענטש פירט זיך נישט אויף ווי א בהמה, פירט זיך נישט אויף ווי א מענטש, ער פירט זיך אויף ווי א בהמה, איז ער דומה צו א בהמה. זאגט ער, דאס וואס מען זאגט יעדן טאג ביי שחרית, ומוסר האדם אין, מוסר האדם מן הבהמה אין כי הכל הבל, זאגט ער, עס איז נישט דא קיין נפקא מינה צווישן א מענטש און א בהמה, כי נאר, איינע פון די טייטשן פון כי איז נאר, די איינציגסטע נפקא מינה איז, הכל הבל, די ק ל, די כבד און די לב, דאס איז די שטותים, דאס איז מיט דאס איז א מענטש גלייך צו א בהמה, אבער א מענטש וואס ווייסט צו זיין אין קאנטראל איז די מח שליט על הלב און אויף די כבד, ממילא קומט אויס א beautiful מענטש און מען זינדיגט נישט און מען וואקסט אין עבודת השם. נאר מנא לן, וויאזוי ווייסט מען די רגע הוה ריתחא אז די זמן פון די אייבערשטער'ס כעס איז א רגע? האבן מיר צוויי פסוקים, דכתיב וואס שטייט אין פסוק כי רגע באפו, א second, באפו אין זיין צארן חיים ברצונו, די כעס פון די אייבערשטער חס ושלום גייט אן א רגע, אבער ברצונו, מיט די רצון. רצון פון די אייבערשטער קען מאכן די מענטש זאל לעבן לאנג, ואיבעית אימא מהיכא תימא וואס קען מען עס טרעפן א צווייטע מקור א פסוק אין ישעיה חבי כמעט רגע באהאלט זיך פאר נאך א רגע עד יעבור זעם ביז ס'וועט אריבערגיין די כעס פון די אייבערשטער זעהן מיר אז די כעס פון די אייבערשטער איז נאר א רגע. כ'האב געזעהן געדרוקט אפאר יאר צוריק איז געווען צוויי קינדער וואס האבן געלערנט א צווילינג וואס האבן געלערנט צוזאמען אין א קליינע חדר אין טבריה ס'איז נאר געווען איין קלאס זענען ביידע געווען אין איין קלאס דער מנהל איז געווען אין ירושלים און אזוי נייגעריגערהייט טשעקט ער די cameras פון די חדר זעהט ער ווי א קינד ער קוקט אריין אין די קלאס זעהט ס'שטייט א בעזעם אויף די שפיץ פון די טיר אז ווען די מלמד גייט אריינקומען זאל עס פאלן אויפן קאפ. sure enough סגייט נישט דורך קיין מינוט צוויי, די טיר מאכט זיך אויף, דער מלמד קומט אריין און דער בעזעם געט א טראסקע אויפן קאפ, פארשטייט זיך ס'איז געווארן לעבעדיג, now דער מלמד איז שטארק פארשעמט געווארן און יענער ס. וואס? גערעדט איידל, ארץ ישראל זענען זיי זייער איידלע מענטשן, מ'האט גענוצט א בעזעם. האט ער, בקיצור דער מנהל רופט גלייך אריין צו דעם מלמד, זאגט לייג מיך ארויף אויף speaker. פרעגט ער ווער איז דער וואס האט געלייגט די בעזעם אויפן טיש, אויפן טיר? רופט זיך קיצור, א קינד האט זיך מודה געווען, זאגט ער גיי ארויס אינדרויסן און ער הייבט אן רעדן, פרעגט אים פארוואס האסטו עס געטון? זאגט ער כ'וועל זאגן די אמת, כ'האב גארנישט געמיינט דער מלמד, מיין ברודער מיין צווילינג האט עס געטון צו מיר, כ'האב אים געוואלט צוריק טון, וואס זאל איך טון, דער מלמד האט אריינגעוואקט, כ'האב גארנישט געמיינט, no ill intentions were intended, כ'האב גארנישט געמיינט קיין שלעכטס. האט דער מנהל ארויסגעברענגט, שטעל דיך פאר ווען איך jump גלייך, כ'האב געזען אויפן קעמרע, מ'האט עס געלייגט, דער קינד האט זיך מודה געווען, I would have whacked him up, צוזאמגעהאקט די ביינער פון אלע זייטן, חבי כמעט רגע, ווארט א second, ווארט, ווארט, טראכט פאר א second, גייסט זיך אויפרעגן? די בעסטע עצה ווען מ'וויל זיין אין קאנטראל, קענסט זיך אויפרעגן, no problem, געב עס פינף מינוט, ווארט א מינוט, חבי כמעט רגע עד יעבור זעם, עסט דיך בארואיגן אביסל און דעמאלס, אמאל דארף מען געבן א פאטש פאר א קינד, אמאל דארף מען מחנך זיין א קינד, נישט קיין פראבלעם, ווארט, נישט מתוך כעס, נישט בשעת די בלוט bubble ט, דעמאלס זאל מען גארנישט טון. נאר איין מסר'ל איך נוסח. כ'וויל נישט רעדן פון דיינע ברידערס די צווילינג, אבער anyway. איין מסר'ל ווען exactly, ווען איז exactly די אייבערשטער'ס כעס אמר אביי בתלת שעה קמייתא די ערשטע דריי שעה פון טאג, דעמאלס איז די זמן ווען די ווען די אייבערשטער איז אין כעס. וויאזוי ווייסט מען ווען דאס איז? כי חיוורא כרבלתא דתרנגולא, ווען די beak, ווען די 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 מויל, די די הארטע חלק פון די מויל איז, די crown, okay, ווען ס'ווערט די כרבלתא, אין באבוב איז עס די crown, אין אנדערע פלעצער איז עס די beak, whatever, whatever it is, whatever ס'מיינט, ס'איז די רויט, ס'ווערט זייער רויט, און דעמאלס ווערט עס ווייס, ס'ווערט בלאס, דעמאלס ווייסט מען אז דעמאלס איז די רגע. פרעגט די גמרא כל שעתא ושעתא מיחוור חיוורא, ס'ווערט כסדר ווייס, דאס הייסט א גאנץ טאג איז דא א tinge of whiteness דארטן, וואס הייסט ווען ס'ווערט ווייס? זאגט די גמרא כל שעתא אית ביה סירקי סומקא, א גאנצן טאג איז דא אזעלכע רויטע שטריכן, ס'איז נאך אלץ דא עפעס רויטקייט אויסגעמישט. ההיא שעתא, יענע צייט ווען די אייבערשטער איז אין כעס, לית ביה סירקי סומקא איז גארנישט דא קיין רויטקייט, ממילא ווערט עס, דעמאלס ווייסטו, דעמאלס איז די רגע, ס'איז אינגאנצן ווייס, דעמאלס איז די רגע. נאר לכאורה איז, פרעגט מען די ספרים א שאלה, אויב דורך די סימן קען מען וויסן ווען ס'איז כעס, ווייסט דאך יעדער איינער ווען ער, ווען די אייבערשטער איז upset. וואס איז געווען די גרויסקייט פון בלעם? ער האט געוואוסט יודע דעת עליון, אין כל בריה ובריה יכולה לכוון אותה שעה חוץ פון בלעם הרשע. יעדער איינער קען עס דאך טון. ס'איז פשוט לערנט מען אז ער האט עס מגלה געווען. ער האט עס געוואוסט אן דעם, און ער האט מגלה געווען זאלסט וויסן אז ס'איז יענע צייט, ממילא that's why he gets the credit פאר דעם. רבי יהושע בן לוי הוה מצער ליה ההוא מינא, ס'איז געווען א אפיקורס א מין וואס האט אים געפייניגט בקראי האט אים געפרעגט קשיות פון פסוקים צו ווייזן חס ושלום זיינע פארדרייטע דעות פון די פסוקים ארויס און ער האט געדארפט פירן וויכוחים, one day he was so frustrated איז יומא חד נקט תרנגולא האט אנגעכאפט א chicken אוקמיה בין כרעיה דערסא האט עס צוגעבינדן צו די פיס פון זיין בעט ועיין ביה he was fully focused fully in א הונדרעט percent ריכוז צו זעהן ווען גייט ער ווערן ווייס אזוי ער זאל אים קענען שעלטן סבר כי מטא ההיא שעתא, וואס וועט אנקומען יענע second וואס וועט ווערן ווייס אלטיי עט ער אים שעלטן און אזוי עט ער האבן א עט ער מסדר זיין. now אין מפרשים פרעגן זיי אז די בתלת שעה קמייתא דאס איז די זמן פון קריאת שמע, וויאזוי קען זיין ער געווען דריי שעה דארטן fully focused און נישט צו מיסן, מען דארף דאך לייענען קרישמע, לייענען קרישמע דארף זיין מיט הונדרעט percent focus, נישט זיין busy מיט אנדערע שטותים, אבער תוספות לויט תוספות קומט אויס ס'מיינט נישט אלע דריי שעה, נאר אין די דריי, ס'דא איין צייט אין די דריי שעה, אויב אזוי קרישמע האט ער געקענט ליינען ותיקין, און פון דארטן ווייטער האט ער מעיין געווען, ס'מוז נישט זיין ער האט פארפאסט זמן קרישמע. כי מטא ההיא שעתא ס'איז אנגעקומען יענע צייט, נמנם איז ער איינגעשלאפן אני מסתבר. אמר ש, האט ער געזאגט שמע מינה איך זעה פון דעם אז לאו אורח ארעא למעבד הכי, ס'איז נישט ריכטיג אזוי צו טון, ס'איז נישט קיין דרך ארץ צו גיין דארטן שעלטן, ס'איז נישט ראוי מכוון צו זיין צו די זמן פון די כעס פון די אייבערשטער און צו בא'עוול'ן א צווייטן מענטש. ס'איז דא וואס זאגן ס'איז נישט ראוי צו שעלטן יענע צייט, פאר דעם you basically forcing די אייבערשטער צו punish ן א מענטש, די אייבערשטער זוכט עס נישט, ס'איז נישט אנגענומען, די אייבערשטער וויל עס נישט האבן, ווייל די פסוק זאגט ורחמיו על כל מעשיו כתיב אפילו יעדע סארט בריה, יעדע מענטש no matter who it is, וויל דער אייבערשטער רחמנות האבן אויף אים, איך זעה שטייט אין פסוק גם ענוש לצדיק לא טוב, דער אייבערשטער וויל נישט פאר א צדיק צו punish ן א צווייטע מענטש וועגן אים, און ממילא טרעף אפילו פאר א מין איז נישט ראוי אז מען זאל שעלטן at that moment. תנא משמיה דרבי מאיר, משעה שהמלכים מניחין כתריהן, ווען די קעניגן לייגן אוועק זייער קרוינען בראשיהן, ומשתחווין לחמה זיי ביקן זיך צו די זון, מיד כועס הקדוש ברוך הוא, און דאס איז די רגע וואס די אייבערשטער איז כועס בכל יום. אמר רב יוסף, לא ליצלי איניש א מענטש זאל נישט דאווענען צלותא דמוספא תפילת מוסף בתלת שעה קמייתא דיומא די ערשטע דריי שעה פון טאג, וואס דאמאלס איז א זמן חרון, ביומא קמא דריש שעתא די ערשטע טאג פון ראש השנה. ווען נאך א caveat, ביחיד ווען עס דאווענט אליינס, פארוואס וויל מען קען זיין כיוון דמיפקד דינא, דאמאלס איז א זמן וואס די אייבערשטער איז בחרון אף, די אייבערשטער גייט דאמאלס פסק'נען, וויל מען מעינא בעובדיה, די אייבערשטער גייט אריינקוקן אין זיין history, אין זיין מעשים, ודחפי ליה מידחא, ער גייט אוועקשטופן זיינע תפילות. אין other words, אלע פיר זאכן צוזאמען גייט צוברענגען צו דחיית התפילה. number one, דער מענטש גייט דאווענען ביחיד. number two, ס'וועט זיין די ערשטע דריי שעה פון טאג, וועלכע תפילה? תפילת מוסף. number four, ס'גייט זיין ראש השנה. אי הכי אויב אזוי, אויב ס'איז א שווערע זמן, דעמאלס איז ציבור נמי, ס'וואלט רבי יוסף געדארפט זאגן, רבותי, דאווענטס נישט מוסף די דריי שעה אין טאג, פארוואס איז עס נאר פאר א יחיד וואס זאגט ער זאל נישט דאווענען דעמאלס? זאגט די גמרא די ציבור נפישא זכותא ביי א ציבור בין איך נישט פארזארגט ווייל ס'דא א גרויסע עולם וואס דאווענט צוזאמען, די זכות הרבים גייט מגין זיין פאר אלע, ממילא אפילו בשעת הכעס קען די אייבערשטער נישט דוחה זיין די תפילת הרבים. פרעגט די גמרא. מ'וועט באלד זען. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז די דריי שעה אין טאג זענען א תפילת יחיד גייט ווערן פארשטופט, דעמאלס די יחיד דצפרא נמי לא, די תפילת שחרית זאל מען אויך נישט דאווענען אזוי ווי יוסי פרעגט, פארוואס ווארנט ער אן דווקא וועגן מוסף, פארוואס רעדט נישט וועגן שחרית, if it's a dangerous time האט עס גארנישט צו טון מיט מוסף. זאגט די גמרא כיוון דאיכא ציבורא דקא מצלי ווייל רוב עולם דאווענט דעמאלס שחרית, לא קא מידחי גייט מען עס אוועק נישט אוועקשטופן, דו גייסט דאווענען ביחיד מוסף בשעת די עולם דאווענט מוסף, so you're not part of everybody. ממילא ביסטו you're open for special investigation. so קומט אויס פון רב יוסף'ס ווערטער אז די דריי ערשטע שעה פון טאג זיצט די אייבערשטער און פסק'נט דעמאלס די בריאים. פרעגט די גמרא והא אמרת האסט דאך געזאגט אויבן דף ג' עמוד ב' אז שלש ראשונות די ערשטע דריי שעה הקדוש ברוך הוא יושב ועוסק בתורה, די צווייטע set פון דריי שעה איז די אייבערשטער דן די בריאים און דא קומט אויס די ערשטע דריי שעה איז די פראבלעם, ווען איז די אייבערשטער דן? זאגט די גמרא די ערשטע תירוץ איפוך דריי איבער די מימרא די ערשטע דריי שעה פון טאג איז די אייבערשטער דן די בריאים, די צווייטע דריי שעה לערנט די אייבערשטער תורה. ואיבעית אימא לעולם לא תיפוך דארפסט נישט איבערדרייען נאר די אייבערשטער איז עוסק בתורה דכתיב ביה בתורה דכתיב ביה אמת, די תורה איז די אייבערשטער די הייליגע תורה איז אמת דכתיב אמת קנה ואל תמכור עס מיינט איך געב אויס געלט צו לערנען תורה אבער ווען דו גייסט לערנען מיט אנדערע זאלסט עס טון בחינם, זאג נישט just like דו האסט געצאלט פאר א תורה ווען דו גייסט זיין די תורה זאלסטו טשארדזשען גרויס געלט, ניין, אין הקדוש ברוך הוא, היות שטייט דארט אמת אין הקדוש ברוך הוא עושה לפנים משורת הדין, ממילא זאל א יחיד נישט דאווענען דעמאלס בתפילת מוסף ווייל כ'האב מורא מ'גייט נישט accept ן די תפילה. מה שאין כן דין, ווען דער אייבערשטער פסק'נט, דלא כתיב ביה אמת, דארט שטייט נישט אמת, איז הקדוש ברוך הוא עושה לפנים משורת הדין, ממילא קען מען דאווענען ביחיד און מען דארף נישט מורא האבן אז די תפילות זאלן ווערן פארשטופט. הרב יוסף רעדט נאר וועגן תפילת מוסף פון ראש השנה, אלע אנדערע מוספים פון א רעגולער שבת דערציילט מען אזוי ווי מעשות וואס מען האט מקריב געווען, וועלכע קרבנות מען האט מקריב געווען, דארף מען נישט מורא האבן עס אוועקשטופן. מה שאין כן תפילת מוסף פון ראש השנה, מען רעדט וועגן מלכיות זכרונות שופרות, מען רעדט וועגן די דין ווי די אייבערשטער זיצט און משפט די אידן, דעמאלס דארף מען מורא האבן זייער שטארק. אבער מען זעט דא א מורא'דיגע יסוד, ס'איז נישט די די פראבלעם איז נישט לגבי שחרית, נאר לגבי מוסף, ווייל די ציבור איז מתפלל דעמאלס שחרית און דו ביסט אין א separate category, ביסט זיך נישט מצרף מיט די אנדערע. די שם משמואל ברענגט בשם זיין טאטע די אבני נזר, פארוואס זעט מען נישט אין די פרשה בכלל אז משה רבינו האט געדאווענט אויף קרח? ער זאל געראטעוועט ווערן, מ'זעט ער האט געדאווענט פאר כלב, יהושע, די חטא העגל, חטא המרגלים, האט ער איינגעריסן די אייבערשטער זאל מוחל זיין, ס'זאל נישט שאטן, און דא suddenly ביי קרח האט ער בכלל נישט געדאווענט, זאגט די אבני נזר, די גאנצע. נאך מער, ס'איז נאך מער, נאך מער שווער, so זאגט די אבני נזר אז די גאנצע כח התפילה וואס איז דא פאר כלל ישראל איז נאר ווען מ'איז כולל בתוך שאר ישראל, מ'זאגט תפילה ענדיגט מען צו בתוך שאר ישראל, בתוך שאר חולי ישראל, אלע סארט תפילות איז מען אלעמאל כולל מיט די רעסט פון כלל ישראל. קורח האט זיך מפריד געווען פון די כלל, ער האט די תרגום זאגט אויף ויקח קורח והתפלג, ער האט זיך אפגעטיילט, ער האט נישט געוואלט זיין מיט כלל ישראל, he separated himself, ממילא גייט קיין שום תפילה נישט קענען העלפן, דו האסט נישט די benefit, די security, די אינשורענס פון די רעסט פון כלל ישראל ממילא העט עס נישט ארבעטן, אבער זעהן מיר דא א געוואלדיגע מוסר השכל, תפילה ארבעט בציבור, אפילו עס איז שווער, דיין תפילה איז נישט ריכטיג, ס'איז נישט ריין, ס'איז נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ביסט מיט א ציבור, גייט עס האבן א עליה, עס וועט ווערן accepted בזכות הציבור. מה שאין כן ווען איינער דאווענט ביחיד, האט ער נישט די benefit. so ווען איינער טראכט, איך גיי, איך גיי דאווענען, איך האב נישט קיין נערוון צו דאווענען, איך גיי דאווענען ביחיד, איך גיי דאווענען, אבער איך וועל דאווענען ביחידות, דו טוסט קיינעם נישט אפ, דו פארפאסט א געלעגנהייט, האסט א chance דיינע תפילות זאלן ווערן ארויפגענומען immediately, און דו פארפאסט עס מיט דעם אביסל באקוועמליכקייטן. HOV lane, געוואלדיג! יא, מען pass ט much quicker, מען קוקט דיך נישט נאך, דעמאלס קוקט מען אבער אריין, טאמער איז דא א ציבור האסטו נישט קיין פראבלעם, די פראבלעם איז ווען די גייסט אריין די HOV lane און די ביסט אליינס, אזוי ווי מען רעדט דא, מען דאווענט מוסף בשעת די עולם דאווענט שחרית, you get into trouble. שטייט אין פסוק יום, עס שטייט א ראשי תיבות א דערמאנונג מען זאל וויסן וועגן וואס מען רעדט, א סימן, יום מאה טורף בעגל סימן, גופא, אמר רבי יהושע בן לוי, multiple מימרות פון רבי יהושע בן לוי, מאי דכתיב, וואס איז פשט אין פסוק אין ספר דברים, אשר אנכי מצווך היום לעשותם, וואס האט אויסגעפעלט די ווערטער היום לעשותם, דרש'נט מען היום לעשותם אויף די וועלט קען מען מקיים זיין מצוות, ולא למחר לעשותם אויף יענע וועלט קען מען נישט, ווייל מפרשים זאגן right away, טאמער איינער develop ט א annuity, ער שטעלט אוועק יסודות, ער שטעלט אוועק תלמידים, ער שרייבט ספרים, ער טוט זאכן, ער קויפט א ישיבה, ער בויט א ישיבה, האט ער זכותים וואס זאלן אים טראגן ווייטער, ער שטעלט אויף א שטוב וואס זאלן טון זאכן לזכותו, עפעס ארבעטן דאן ווייטער, אבער ער אליינס, physically, ער אליינס קען גארנישט טון לעתיד לבוא. היום לעשותם, די וועלט איז באשאפן געווארן מקיים צו זיין די מצוות ולא היום ליתן שכרם, די שכר באקומט מען נאר אויף יענע וועלט. צווייטע מימרא אמר רבי יהושע בן לוי, כל מצוות שישראל עושים בעולם הזה, אלע מצוות מענטש וואס אידן טוען אויף די וועלט, באות ומעידות אותם לעולם הבא, די מהרש"א זאגט multiple times during די סוגיא, ס'מיינט נישט אז די מצוות אליינס, נאר פון יעדע מצוה ווערט געבוירן א מלאך, ווערט באשאפן א מלאך, א מלאך טוב, פאר יעדע עבירה חס ושלום ווערט באשאפן א מלאך רע, און זיי קומען עדות זאגן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, יתנו עדיהם ויצדקו וישמעו ויאמרו אמת, יתנו עדיהם ויצדקו עדי ישראל, די מצוות קומען עדות זאגן פאר כלל ישראל פאר their benefit און גייען זיי בארעכטיגן בדין, ישמעו ויאמרו אמת אלו עובדי כוכבים, די עדים, די עבירות אליינס גייען קומען עדות זאגן אז די גוים זענען גע punish ט און אויך אז די אידן זענען ראוי להצטדק צו ווערן בארעכטיגט. די דריטע מימרא ואמר רבי יהושע בן לוי כל מצוות שישראל עושים בעולם הזה, אלע מצוות וואס די אידן טוען בעולם הזה, באות וטורפות קומען זיי און זיי whack אותם לעובדי כוכבים לעולם הבא פניהם, ס'שמייסט אריין אין די גוים אין די פענעמער שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ושמרתם ועשיתם כי היא חכמתכם ובינתכם לעיני העמים צו די אויגן, וואס מיינט די אויגן פון די פעלקער? נגד העמים לא נאמר אלא לעיני העמים, מלמד שבאות וטורפות ס'קומט און ס'געט א זעץ לעובדי כוכבים על פניהם לעולם הבא, ס'גייט זיי אליינס שמייסן. די פערדע מימרא פון רבי יהושע בן לוי, ואמר רבי יהושע בן לוי, לא עשו ישראל את העגל, די איינציגסטע reason כלל ישראל האט געטון די עגל זענען נכשל געווארן די חטא העגל איז נאר געווען אלא ליתן פתחון פה לבעלי תשובה, in other words, אידן זענען דעמאלטס געווען גיבורים, זיי ווערן full control פון די יצר הרע, ס'האט בכלל נישט געדארפט שטימען מיט די מעשה, זיי זאלן דעמאלטס זינדיגן מיט די עגל, פארוואס דען האט די אייבערשטער געמאכט מן השמים זיי זאלן יא זינדיגן? צו ווייזן די כח פון תשובה, א מענטש וואס זאגט איך גיי נישט תשובה טון, מ'גייט עס נישט accept ן, גייט מען זאגן קוק וואס איז געשען ביי די מעשה העגל, אזא הארבע עבירה און די אייבערשטער האט accepted די תשובה, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ויתן והיו לבבם זה להם ליראה אותי ולשמור את כל מצוותי כל הימים וגומר זה אין יענע צייט זענען די אידן געווען אין full control יראי השם בשלימות זענען בכלל נישט געווען appropriate פאר זיי צו זינדיגען. והיינו דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי רבי יוחנן האט געזאגט אין נאמען פון רבי שמעון בן יוחאי לא דוד ראוי לאותה מעשה דוד האט נישט געדארפט זינדיגען מיט די מעשה פון בת שבע even though די גמרא זאגט אין שבת ער האט נישט געזינדיגט כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה אבער אין ספר שמואל ווערט דערציילט אז דוד האט געוואוינט מיט בת שבע נאכדעם בשעת אוריהו האט נאך אלץ געלעבט, ער איז נאך אלץ געווען א soldier אויפן front און האט נאך אלץ געלעבט, די גמרא זאגט דארט אין שבת אויף נ"ו עמוד א', דוד האט נישט עובר געווען קיין נישואי אשת איש, ווייל יעדער איינער וואס איז ארויסגעגאנגען אין מלחמה האט געשריבן א גט אז אויב ער גייט געהארגעט ווערן זאל עס שוין זיין למפרע, גייט ער שוין זיין גע'גט, קומט אויס היות אוריהו איז eventually געווארן געהארגעט איז ער שוין דעמאלסט למפרע געווען א פנויה, איז ער געווען א גרושה, האט דוד געמעגט חתונה האבן מיט איר, אבער פארוואס דען איז ער יא דורכגעפאלן whatever איז. זאגט די גמרא ולא ישראל לא דוד ראוי לעושה מעשה, ווי האלט איך דא והיינו אמר רבי יוחנן משום רבי יוחאי לא דוד ראוי לאותה מעשה ולא ישראל ראויין לאותה מעשה צו די מעשה פון די עגל הזהב, לא דוד ראוי לאותה מעשה דכתיב שטייט אין פסוק ולבי חלל בקרבי דוד המלך האט געזאגט די יצר הרע איז געשטארבן ער האט נישט קיין נסיונות, ולא ישראל ראויין לאותה מעשה פון די עגל דכתיב מי יתן והיה לבבם זה להם ליראה אותי כל הימים זאלן בלייבן אזוי ערליך אזוי ווי יעצט א גאנץ לעבן זעהן מיר זיי זענען געווען אין גאר א הויכע מדריגה אלא למה עשו פארוואס האבן זיי יא דורך יא געווען מיט די עבירות ה' עמוד א', לומר לך שאם חטא יחיד אומרים לו כלך אצל יחיד, טאמער איינער פאלט דורך זאגט מען אים גיי צו דוד המלך ער האט געטון תשובה און מ'האט accepted זיין תשובה, אויב אזוי קענסטו אויך טון תשובה, אין גמרא שבת דף ל' עמוד א' שטייט אז בשעת שלמה המלך האט געבויט די בית המקדש און מ'האט געוואלט ארייננעמען די ארון זענען די טירן געווען פארמאכט מ'האט עס נישט געקענט אויפמאכן האט שלמה המלך געדאווענט אסאך תפילות מ'האט נישט accepted ביז ער האט געזאגט זכרה לחסדי דוד חסדי דוד עבדך ער האט דערמאנט דוד המלך און מען האט אויפגעמאכט די טיר, די טירן האבן זיך אויפגעמאכט, זעהן מיר נאר אין די זכות פון דוד האט זיך אויפגעמאכט די טירן פון דוד המלך, זעהן מיר אז די אייבערשטער האט אים מוחל געווען אויף די עבירה פון בת שבע, מען זאגט נאך פון סאטמאר רב זכרונו לברכה, פארוואס ביים דאווענען ראש השנה ביינאכט די ערשטע תפילה וואס מען זאגט פסוק ביי פסוק איז לדוד מזמור, פארוואס פונקט דא מאכט מען א גאנצע רעש לדוד מזמור פסוק ביי פסוק? אדער אזוי ווי מ'זעט דא אין די גמרא, די חטא פון דוד איז געווען להורות תשובה ליחיד, א מענטש זאל נישט אויפגעבן, זאל וויסן ס'איז אלעמאל דא hope. דאס דעמאלטס איז מקובל געווארן, מ'האט געזאגט לדוד מזמור האט מען געזען אז דער אייבערשטער האט accepted זיין תפילה, צו ווייזן יעדער איינער קען תשובה טון, אבער א מענטש גייט זאגן אה איך בין אזא מדריגה, איך בין אזא terrible מצב, מיין תשובה גייט נישט דורכגיין, אויף דעם לאמיר אלע זאגן צוזאמען מיט א ברען, לדוד מזמור, און ממילא מיר זען אז אפילו אזא סארט מענטש קען יא האבן תשובה. אם חטא ציבור, טאמער א ציבור איז דורכגעפאלן אומרים אמרו להם לכו אצל ציבור, קוקסט כלל ישראל איז דורכגעפאלן מיט די חטא העגל מיט דעם אלעם האט די אייבערשטער accepted די תשובה. וצריכא מען דארף האבן ביידע פסוקים סיי די חטא הרבים סיי די חטא פון די יחיד. אי אשמעינן יחיד טאמער וואלט נאר געשטאנען די תשובה פון א יחיד אז ס'ארבעט וואלט איך געזאגט משום דלא מפרסם חטאיה ס'איז נישט געווען אזא חילול השם it wasn't so public נישט יעדער האט געוואוסט דערוועגן אבל ציבור ווען די גאנצע עולם האט געזינדיגט דמפרסם חטאיה ס'איז אזא הארבע חילול השם קען זיין אימא לא אז די אייבערשטער גייט נישט accept ן די תשובה. ואי אשמעינן ציבור ווען מ'וואלט נאר געשריבן די ציבור וואלט איך געזאגט דווקא די תשובה איז accepted משום דנפישי רחמי ווייל די אייבערשטער האט רחמנות אויף אזא גרויסע עולם גייט די אייבערשטער accept ן די תשובה אבל יחיד דלא אלימא זכותיה האט נישט אזויפיל credits אימא לא די אייבערשטער גייט נישט accept ן די תשובה צריכא דארף מען האבן ביידע סיי די יחיד סיי די רבים והיינו דרבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק נאום דוד בן ישי נאום הגבר הקים עול לויט פשוט פשט מיינט עס אז ער האט זוכה געווען צו א געוואלדיגע מדריגה, but די גמרא דרש'נט עס אויף א צווייטע אופן ווייל עס איז נישט מסתבר אז דוד המלך זאל זאגן אויף זיך אז ער איז אנגעקומען צו א הויכע מדריגה, דרש'נט מען נאום דוד בן ישי שהקים עולה של תשובה, ער האט ארויפגעברענגט די תועלת, ער האט ארויסגעברענגט די benefit פון תשובה, ער האט געוויזן פאר די פאלק די גרויסקייט פון תשובה, on that note לאמיר דאנקען רבי מינצעס פאר אפשטעלן די שיעור, לאמיר שוין גיין ווייטער.